Ŋa̱cä jɛn ɣöö la kɔn ŋɔaŋ mi ca kɔn lat ruacni matkɛ. La nin kɔn mi lat kɔn ruacni kɛ ɣöö dee nar mat kiɛ dee nar tekɛ nhök kamnikiɛn. La nin kɔn ci kɔn a go̱r ni ɣöö dee kɔn kɛ liŋ. Mi can ruac kɛ kui̱ kɔaŋ kɛnɛ kui̱ taap ni ti jiäk, la kɔn a lo̱k, la kɔn tin kɔn tin dee kɔn gɛr, la kɔn ka lo̱k ni ɣöö banɛ kɛ liŋ. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱rɛ ni ɣöö dee lar ɛ luäk kä kui̱dan kɔn i̱ ti kɔn la Nuääri. Kɔn Nuääri go̱r kɔn mat, ci mi la kɔn a la ni ciaŋ. Go̱r kɔn dee kɔn tekɛ nhök. La kɛl kä ruaadɛ min ci duɔth ɛn tämɛ, ɛ jɛn mat kɛnɛ nhök ɛn dan dee ben kamdan. Ti diaal canɛ kɛ ku luäŋ, ci kɔn tekɛ gua̱a̱r ti di̱t, ti kɔn kɛ bo̱o̱th, ti kɔn kɛ ji̱ luaak Kuɔth, tin diaal kɔn tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn, tin dee luäŋ kä dee wi̱c dee lat kɛ kɛ, ti kɛ kɔn. Kɔ mi ŋiɛth ci kɔn car, ci kɔn tekɛ cär ti gɔw, kä ci kɔn gɔ̱a̱r, ti kɔn kɛ ni ti thuɔk la doctori, ti rɛ̈t kɛ na, ti kɔn kɛ ni ti ŋa̱c kɛ agriculture, ti kɔn kɛ ni ti ŋuan, ti ŋäc tin kɔn lɛ ro̱diɛn, ni ti kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö dee mineral bä dee ti gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ ŋa̱c kɛ kɛ, ti kɔn kɛ technician ni ti ŋuan, ti kɔn kɛ la̱t duëli ni ti kɔn dee duël kɔn dee kɛ la̱t, ti kɔn kɛ la̱t caari engineer diaal, la̱t karabini, ti kɔn kɛ tueer, ti kɔn kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ti kɛ kɔn dee jɛ lar ɛnɔnɔ. Mɛn da̱a̱n ɛn thil kä kɔn kä ruaadɛ ɛ mat kɛnɛ nhök ɛ da̱a̱n dee kɔn naŋ nhiam rɛydan kɔn Nuääri. Mɛn nyuɔ̱th ɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin jiäk ti kɔn tuɔɔk rɛydan. Tin tuɔɔk rɛydan a kua päli ɣöö nyier kɛ kɔn ɛ do̱r tin kɔ̱kiɛn. Kä nyir ɛmɔ bä beni kä kɔn bä kä kɔn ci go̱r nɔ dee kɔn tekɛ mat. Kɛ mi dee kɔn kɛ mat ca kɔn dee nyir ɛ do̱r ti kɔ̱kiɛn. Dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi thaak kɔn kɛ jɔk, kä dee kɔn kɛ dhia jɔk bä. Riɛkdan jɛn ɛ, gaat Nuäär in kɔn in ca go̱r nɔ dee Nuäär dee kɛ wä nhiam. Gaat Nuäär tin kɔn tin la bo̱o̱th, tin ca politics ca ila nhiam. Ɛn ɣöö jɛn mɛn da̱a̱n dee kɛn duɔr jekä jɛ, kiɛ dee kɛn mi̱eth jekä jɛ. Ɛn nɔmɔ kä ruaadɛ, jakä ni wecdan kööbä bath. Gua̱a̱th ɛ ti nhiam bä bɛc ɛlɔ̱ŋ kä gaat ti ŋuan. Ko̱o̱m gua̱nikiɛn cikɛ mɛŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ la̱t ni politic, kiɛ bikɛ kɛn go̱r ni ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn tëë tɛɛr kamnikiɛn. Ɛ bikɛ go̱r ɣöö bi na li̱w ni ciaŋ ɛn nɔmɔ thil ni mi gɔaa mi bi nöŋ kɔn. Yɛn Nuäärɛ kɔn in te ki rɛy wec ki Ethiopia kɛnɛ tin kɔn in te rɛy wec kä South Sudan. Matdun go̱r kɛ jɛ. Yɛn cɔal kɛ yɛn Nuäär. Ɛ cäŋ ji̱ ran Ethiopia kɛ ji̱ ran South Sudan bä. Ŋotdɛ ɛn ɣöö ji̱ Nuäär cɛ jiɛn. Riɛmdu ɛ ji̱ riɛm ram dan ti kä South Sudan kɛ ji̱ riɛm ram dan ti ki Ethiopia. Thilɛ mi da̱a̱k kɛ yɛ kɛ jɛ. Dot diaal jɛn ta̱a̱diɛn nɔnɔ cɛ kɛ mɔ ŋäc yɛn ɛn tämɛ. Ni kɛ gua̱a̱th Sudan mëë cɛ ko̱r South Sudan mëë cɛ ben. Kiɛ ni mëë dan ɛ ka̱n South Sudan ka̱n ni jek. Ni diaal ti kɛn ki Ethiopia. Kun a lɛ wä kä South Sudan kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ cop. Cu ni kɔn ti ki Ethiopia cu yo̱ tuɔth, cu ni ti kɔn ti kä South Sudan cu thɔŋ mi. Ŋot ɛ bä jɛ riɛm dan kɛr, raan jiɛn ɛ ki Ethiopia bɛ wä kä South Sudan, raan jiɛn ɛ kä South Sudan bɛ ben ki Ethiopia. Amäni mëë cɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n 2013, mëë cɛ cop, cu ni diaal bä cuk lɛn ben ki Ethiopia kä refugee camp. Nɔ ɛ maar, la maar riɛm mi dan ti kɛ kɔn kɔn Nuääri, cɛ rɔɔdɛ bi min woc, cɛ bi min jiɛɛn kamdan. Mi go̱o̱r ɔ kɔn diaal diɛn ɛ car bä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn tekɛ mat kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn wecdan dee kɔn lat kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn lia̱a̱ dee kɔn woc kɛ jɛ. Mi wan tekɛ mat thilɛ liam bi ben. Cɛ bi min tuɔɔk. Cäŋ raan cɛ bi tekɛ buɔt. Kɛn juath diaal ti bee ti bi kɛn kɛ ɣöö ti kɔn kɛ tɛ̈ri. Ti kɔn kɛ ti jiäk ti lo̱k kɔn kam ni kɔn. Mi canɛ kɛ wec kɔn kɛ wel jɔkdan diɛw jɛn ɣöö dee mal mi di̱i̱t dɛr bi rɛy wecdan. Yɛn i̱ kɔn la Nuäär tin diɛɛr lo̱ŋ kɛ kui̱ Nuäär go̱rɛ jɛn ɣöö bia nɛmɛ bia jɛ lath lɛt. Canɛ ti kɛ mat guänh kɔn diaal. Luaŋnɛ ro̱o̱dan. Go̱rnɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ wecdan banɛ lat kɛ jɛ. Dhɔran yɛn cɔal ro̱l nath. Ro̱l Nuäär. Ɛ cäŋ ci independent, ɛnɔ, ban ŋotdɛ cɔal kɔn Nuäär. Ɛ ro̱l mi kɛɛliw, ɛ tuɔɔk kä Gambela, ɛ wänɛ kä South Sudan kɛ kui̱c mi kɛɛliw. Ɛ ro̱l lan kɔn Nuäär. Thil rarä diɛn bi naŋ kä kɔn. Ɣöö denɛ tekɛ mat, dee kɔn wecdan dee kɔn ɛ la̱t. Yɛn ɛ diaal kɔn te kä Ethiopia la̱t lät yɛn ɛ luäk ɛ ji̱ South Sudan. Yɛn ɛ kɔn te kä South Sudan la̱t lät yɛn ɛ bä luäk ɛ ji̱ Ethiopia. Ala Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ci rɛw, Nuäär ɛ kɛl. Cäŋ mi la lar yɛn ɣöö Nuääri kɛ ŋuan, Nuääri ci ŋuan, Nuäär ɛ kɛl. Duŋni ɣöö division kiɛ däŋ mi nan te rɛydan kɔn Nuääri kɛ ta̱a̱ kuäär ni ɣöö ba ŋa̱c ŋa̱c jɛ la kuäär ɛmɔ ŋa̱k jɛn tëë nɛmɔ. A jɛn a dan ɛn yɛr kɔn. Mi wä kɔn kɛ wil jɔkdan a bi raan ba gɔr ɛ lo̱ gɔr ni Nuääri kä wecdan ba wi̱c mi gɔaa, bi kɔn pi̱i̱th ɛlɔ̱ŋ. Banɛ cin kɛ dho̱r tin kɔ̱kiɛn kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn mi wä kɔn tɛ̈r wä kɔn kɛ päl kɛnɛ ɣöö bi kɔn raan ci kɔn raan bia nyuth ɣöö mëë dan ci na tëë nɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ duɔth la history. Tämɛ yɛn ɛ kɔn la Nuääri go̱r jɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ ɣöö denɛ tekɛ mat. Dee kɔn kɔn nyuɔn kɛ kɔn dee kɔn kɛ guic dee kɔn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ thia̱k. Dee tɛɛri kam ni nath la jɔɔri kam ni Nuääri dee kɛ thil kɛ ɣöö mi wä kɔn wä tëë nɔnɔ la na riɛn jɔɔr ŋak jiääk ŋak guay. Thilɛ mi gɔaa mi banɛ jek bɛ yar kɔn lo̱ŋ rɛy wecdan kɔn i̱ ti kɔn la Nuääri. Gɔaa ɛn ni Nuäär a tëk, Nuäär a tëk a mal kä Nuäär a cup ce̱tkɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Yɛ te mal.